Vistkerfi er afmarkað svæði út í lífríkinu og nær yfir lífvana hluti og allar lífveru sem þar lifa. Hversu afmarkað vistkerfið er mjög breytilegt. Við getum skilgreint vistkerfi mjög vítt eða mjög þröngt. Mjög vítt væri til dæmis að skilgreina Ísland sem eitt vistkerfi eða alla jörðina. Við getum líka talað um eitthvað ákveði landsvæði. Svo getum við líka tekið þetta þrengra og talað um að ein tjörn sé eitt vistkerfi, ein eyja, eitt steinn, eitt tré eða heill skógur þess vegna. Við getum skilgreint þetta eins og okkur hendar hverju sinni.